Calcular la diferencial total de una función multivariable, como en este caso z igual a f de xy, es sumar las derivadas parciales de la función con respecto a cada variable que tiene presencia en dicha función. Es importante ver que si yo tengo f de xy igual a una función dada, f de xy puede ser sustituida por z porque z es igual a f de xy. Entonces hacemos el cambio. Luego, si lo que yo quiero es encontrar la derivada total de z, entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? Planteamos la función indicada y decimos que la derivada, la diferencial total de z, va a ser igual a la derivada parcial de la función z con respecto a x por dx más la derivada parcial de z con respecto a y por dy. Entonces creo que es importante que calculemos primero las derivadas parciales para luego sustituir. Entonces, tengamos en cuenta que necesitamos la derivada parcial de z con respecto a x. Si voy a derivar la función, en este caso esta, con respecto a x, prácticamente lo que voy a derivar es menos 2x cuadrado y y al cubo queda como una constante. ¿Ok? Entonces decimos igual, si voy a derivar menos 2x cuadrado, es menos, el coeficiente se multiplica por el exponente y me va a quedar menos 4, porque 2 por 2 es 4, menos 4, y la variable x cuadrado queda como x a la 1 porque se le disminuye en 1 al exponente, y cubo se indica como una constante, más derivada de 3x cubo sería 9x cuadrado, e indicamos y cuadrado como una constante, quedándome como y cuadrado. Ok, entonces ya tengo la derivada parcial con respecto a x. Ahora vamos a calcular la derivada parcial la derivada parcial de z con respecto a y. Entonces volvemos a lo mismo, ¿verdad? Si voy a derivar esta función con respecto a y, 2x cuadrado se escribe como constante y voy a derivar y cubo. Entonces, si 2x cuadrado va a ser una constante, entonces me va a quedar aquí menos 2x cuadrado y derivo y cubo, que es 3y cuadrado. Más, ahora voy a derivar 3x cubo, se queda como constante porque es con respecto a y que estoy derivando. 3x cubo se indica nada más. Y derivo y cuadrado, que sería 2y. Tomando en cuenta que aquí me quedaron valores u operaciones que realizar, por ejemplo, menos 2 con 3 se debe multiplicar y me quedaría menos 6x cuadrado y al cubo, perdón, al cuadrado, más 6x al cubo y. Y ya tengo mis dos derivadas parciales. Entonces, ¿qué nos corresponde ahora? Sustituir en la fórmula de la diferencial total. Entonces decimos dz igual, y en lugar de la diferencial de la derivada de z con respecto a x, voy a escribir su resultado en un paréntesis porque es un binomio. Menos 4x y al cubo más 9x cuadrado y cuadrado por dx. Indico dx que haciendo ver que lo que está en el paréntesis fue derivado con respecto a x, su función primitiva. Más, ahora la derivada parcial de z con respecto a y es menos 6x cuadrado y cuadrado más 6x cubo y por dy. Y entonces en esta expresión final tenemos la derivada total de z con respecto, la derivada total de z, lo cual se está indicando que es prácticamente la suma de las derivadas parciales
de la función dada. Entonces, aquí nos queda el resultado final de la derivada de la diferencial total de la función.